So, Oga, which other ones we check? This one na the cement. Okay. We get cement. We get cement of 9,000, the one of 9,200. We get the one of 8,800. All of them good, but na your choice. Na your choice. So all these things dey available. This ones na samples. We get more for warehouse. Even if you wan buy two containers, three containers, e dey. Wan buy 1,000 cement, we get am. Any amount wey you want, all of them dey available. Okay. So, Oga, we don dey your second shop now. Make you show us things wey dey. Yes, na fiber mold now be this. Fiber mold for POP casting. This one na parapet. We call this one horse leg. And e get some other one wey be flower design. Okay. Flower design mold. All these ones na cornice. So make we for no go too far. This one na 3D. Get different designs for 3D here. So na how much dem dey go for, Oga? The 3D, this 3D dey go for 25,000. So as you dey point am, make you dey tell us the prices. Okay, this one na rosas. Okay. E get about six to seven different sizes for here and different designs. So all these ones now na rosas, different design, flower design. So na dem be this. Okay. So we also get some other kind of design here. This one na Versace head. Okay. We get this one. This one na big rosas. Na how much dem dey go for? This one now na 100,000. Okay. Yes. So and this ones? This ones you go get the one of 30,000, 20,000, 25,000, different based on the design and the size. Yes. Okay. All these ones na flower design. See am, ornament. All for ornament. This one now, this one dey go for 18. Okay. Good morning, good afternoon, good evening, viewers of Lagos Ogun State Talk Show. Me wey dey talk to you, my name na John Osas. We dey one location for Yaba area. We come see one of our brother wey dey into sales of things. We ask am him name and the particular things wey he dey into. So, Oga, make you tell our viewers your name. Okay, my name na Samuel Izuchukwu. Dey sell POP materials for Jibowu, Yaba. We get plaster board, we get cement, POP cement. See them for here. We get top bond, we get fillers. All these ones na just samples. We get plaster board, 3 meters, 12 mm. We get also paint. All those things dey. We dey sell fiber mold too. E dey for our other store, our other warehouse. If we finish for here now, we go go check that side too. Okay. So, Oga, make you dey show us these things wey you mention for your shop and their various prices. Okay. This one now, this plaster board, 3 meters, 12 mm. This one dey go for 15,000. 15,000 naira. Yes. So na the same plaster board na im be this one wey dey here so. Yes, na im be this for ground for here. Okay. This one na sample, one of the samples. And then still be this. Okay. This one too na another type. This one dey go for 14,000. Okay, so this one dey lesser than Yes, this one. But if the quantity plenty wey dem want, we dey give discount. Okay. Yes, discount in a good way wey e go dey affordable. Okay, so Oga, which other ones we check? This one na the cement. Okay. We get cement. We get cement of 9,000, the one of 9,200. We get the one of 8,800. All of them good, but na your choice. Na your choice. So all these things dey available. These ones na samples. We get more for warehouse. Even if you wan buy two containers, three containers, e dey. Wan buy 1,000 cement, we get am. Any amount wey you want, all of them dey available. Okay. So, Oga, which other things we still check? We go still This one na the paint. We go still check the fiber mold and the polyester. Okay. So, what about the paint wey you dey talk about, Oga? Okay, the paint e dey for The other side. Small, small. Paint. Which one be this ones? Wey we dey see so? This one na fillers. Okay. So this one na fillers, and we get top bond. So the paint now, e dey. See the paint for here. This fillers first, oga, make you tell us the price, how you dey sell am. Okay, fillers, e dey for, e depend on how many kg we want. Okay. They get am for one bale, which is 100 kg. They get the one of 280,000, the one of 300,000 dey for one bale, which is 100 kg. All these ones na just sample of the sponge. Okay. For the fillers, they get for Kenya, they get for Tanzania. So, okay. Yes. Which one be this one? All this one na the bond and the paint. Okay. The Glova paint and the light. The one, any one na your choice. The one wey you want. Top bond dey. We get resin bond, Vinco bond. The top bond, this one na how much? The top bond, this one na 12,000 for the 5 kg. Okay. Then for the 10 kg na 23,000. Okay. Yes. So what about this one wey you dey talk about, this paint? The paint, this one na 5,500. Okay. Yes, for Glova paint, yes. And this one na, we get profile too, wey dey work with the plaster board. Okay. So this one na im dem dey call corner bead. This one na corner bead. Okay. This one na wall angle. Okay. This one na ceiling profile. E get stud and track. Okay. So many of them get different things depending on wetin dem want. Okay. E get stud and track. We get 75 mm and we get 60 mm. This one na 75 mm. Okay. This one na 60 mm. Which one be the 60 mm? Na this one be the 60 mm. This one na the 60 mm. So, okay, we get. You get another thing you need to show us? This one na mat too. So many things dey available. So which one be this one be for screening? Yes, this one na the paint for screening. Okay. And na POP paint. Okay. E dey work for POP. Okay, na only POP dem fit use am for? Yes. Okay. Then we get some other things for wey dey work with the profile. We get rubber fisher. This one na rubber fisher. We get black screw. We get white screw. Okay. We get joint tape. Okay. Joint tape. And we get many things. So, oga, which one be this one? This one na Roku. Okay. Yes. This paint, how much you say dey go for, oga? Okay, this paint dey go for 5,500. Okay. Yes. It's all right. So any other thing you see they won't need to check? We go go check that one for our store there, for the fiber mold. Okay. Fiber mold and the polyester. Okay, make we go that place, make we check am. Okay. So, oga, we don dey your second shop now. Make you show us things wey dey. Yes, na fiber mold now be this. Fiber mold for POP casting. This one na parapet. We call this one horse leg. And e get some other one wey be flower design. Okay. Flower design mold. All these ones na cornice. So make we for no go too far. This one na 3D. Get different designs for 3D here. So na how much dem dey go for, oga? The 3D, this 3D dey go for 25,000. So as you dey point am, make you dey tell us the prices. Okay, this one na rosas. Okay. E get about six to seven different sizes for here and different designs. So all these ones now na rosas, different design, flower design. So na dem be this. Okay. So we also get some other kind of design here. This one na Versace head. Okay. We get this one. This one na big rosas. How much dem dey go for? This one now na 100,000. Okay. Yes. So and this ones? This ones you go get the one of 30,000, 20,000, 25,000, different based on the design and the size. Yes. Okay. All these ones na flower design. See am, ornament. All for ornament. This one now, this one dey go for 18. Okay. This one 20. This and 25. Okay. Yes, sometimes we dey sell 30 too, but 25. We get molded angle. Okay. Yes, we get different design. All these ones na sample. We get many more design. This one na for wall. Okay. Yes, na wall design. So this wall design how much? This one now dey go for 100. 100,000. Yes. Okay. This one na the bigger size, also wall design, depending on wetin you want. Yes. How much be their prices? This one now dey go for 80,000. This one, 150,000. Okay. This one, 220,000. 220,000. So sometimes some people, I go still show you some other design, but since we dey here, make I show you this one too. This one, they dey call am polyester. Polyester. Yes, polystyrene. Some people no dey like this fiber mold. They say they no wan make POP stain their house. Okay. Na why we also dey sell this one. We get different designs too. So how dem take dey use this one? Where dem dey use am? Na for wall. Sometimes they dey use am form design. Okay. Yes, if they want, we get some pictures wey we fit send. Maybe when they come to order, we go send them so that they go see am. This one na angles. Sometimes e dey work with this, like this now. Some people go fit construct design like this. You dey see am? Okay. Yes, so this one put am for house, you see be like say na POP. You see be like say na POP, but no be POP. This one na gum they dey use, and e go stay permanent. Okay, so na how much dem dey sell this ones? This one, e get different sizes. They even get the one wey tiny pass this one. But for this particular one, this particular one dey go for 2,700. Okay, 2,700 per one. Per one. Okay. So depending on if you wan buy a very large quantity, we go give discount. Okay, so make we check other things wey you dey talk about. So we get some other designs for here. Get some other designs for here. Na still cornice be this. Different design. This one na flower design. This one they dey call am horse leg. This one na Versace cornice. All this one na plain. We get plenty designs, plain. This one na another flower design cornice. See all these ones for here. This one na big dome. Okay. Big dome. There are various prices for here, if you sabi. Yes, different prices because of their size, design, and the work wey dem dey do. Okay. So this one now na, they dey call this one cornice curve. Okay. E dey work with the design, the particular design of the cornice. So this one too, all of them. This big dome, how much dem dey sell am? This one, for this one now, this one dey go for 200,000. Na very big dome. Na the biggest size be this two. Okay, these two na the same price. This one fit go for 180. Okay. Yes. So we get all these ones now, na just the shop for sample. You can still send in your request, your order, wetin you want exactly. We have every POP materials that you can think of. Okay. All you need to do is to just hit us on our DM, on our WhatsApp, give us a call. Okay, so Oga, make you stay here, make our viewers, make dem dey see your face well. Okay. So Oga, we don see the various things wey you dey sell. If our viewers wan reach you, or they say make you supply them from other parts of the west, okay, Lagos wey we dey so, Ogun State, Oyo, Osun, Ondo, Kwara State and Ekiti, you fit go there go deliver? Yes, we dey deliver. All this mold wey you dey see so, sometimes our customers never even know us. The people wey refer us, they go just send money, we go send to other part of Nigeria. Sometimes we dey even send to Ghana, Cameroon. Dey do waybill for all these fiber mold. So all of them, anywhere, Ibadan no far na from Lagos. Na just here we do waybill today, you go get am today. Okay. So we dey deliver. That one no be wahala. We dey deliver. Oga, if our viewers wan contact you, okay, make you give us your number, make dem take reach you. Okay, dem go reach me for WhatsApp or for call with 081 32 46 81 21. 081 32 46 81 21. For WhatsApp or for normal call, dem go fit reach me. So our viewers all over the world, we thank una for the time wey una take dey watch our videos and for the motivations wey una dey give us. We say thank you all.